This podcast, your number one podcast. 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 This podcast, your number one podcast.
Greece Podcast, your number one podcast. Dr. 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 Greece Podcast, your number one podcast.
This podcast, your number one podcast. This podcast, your number one podcast. Dr. Mrini's podcast, your number one podcast. Mrini's podcast, your number one podcast. Dr. Mrini's podcast, your number one podcast. Your number one podcast. Dr. Mrini's podcast, your number one podcast. Mrini's podcast, your number one podcast. Dr. Mrini's podcast, your number one podcast. Mrini's podcast, your number one podcast. Dr. Mrini's podcast, your number one podcast. Mrini's podcast, your number one podcast. Thobela barati le balatedi le babogedi ba letlakala la Dr. Kampo Professor D. Murray yo o bolela go mo ke Archbishop Lekalakala Kampo Dr. Lekalakala go tswa ka lefatsheng la Pankopo boikhutsong section batswadi mo letsatsi le le botse tsatsi la Sontaga ke thabela go kopana le lena gape re kopaneng gape mo letsatsi le mo lenaneong le le botse la bakgethwa ba morena mo go e le goreng re a eletsana kampo re a bontshana kampo re a hlahlana ka mokgwa wa dipono le tsa bophelo kampo tsela ya semoya bjale barati le balatedi ke tlo go rata go dira so mo lenaneong le la legono ntle le go senya sebaka nko re tsene ka thapelo re bule dilo ka thapelo re meme modimo mo leetong le kampo
mo ditabeng tse tsa rena re meme modimo gore dilo tseo re tlileng go di bolela mo e be di kgatla matlho a modimo. Then e tlo re ge re tswa mo thapelong e nnyane ka tla ka tsena mo lengwalong le le nnyane fela la tlhatlho ka tsa bophelo go kgothatsa bana ba borena ba ba leng ka gare ga dikaišego le batho bao ba le go ka gare ga leswiswi kampo bao ba latlhegetsweng ke tsela ya modimo. A di ribegeng difatlhego e le ge re kgopela thušo go tswa legodimong ko go yena yo a re bopilego. Legodimo la go phela Jesu Kriste mmoloki ya ditšhaba wena o kwa magodimong re bitša lebitso la gago nakong ye o re nye sebakeng se papa re ya go mema kana le rena ga re go lenaneo le le botsikele lenaneo la bakgethwa ba morena mo letsatsing la Sontaga ke re modimo tlhogonolofatsa mesia e be tseo ka moka tseo re ileng go di bolela mo ke tse di kgatlhang matlho a gago modimo wa borena legodimo la go phela lebitso la tate le la morwa le la moya o kgethegileng amen. Bjale barati le balatedi mo nakong e fetilego re bile le taba tse di botse tse e le goreng re be re tlhatlhana ka mokgwa wa dipono. Batho bontši ba rena ile ka le botsa gore re a bontšhiwa mara re bontšhiwago batho re ka gare ga kgakanego. Bontši ba rena re gakaneile ka mokgwa wa dipono kampo ka mokgwa wa semoya. Polelo ya kaši bontši ba rena ka ge ile ka kgona go bolela last ke kopane le batho ba bantši ba e le gore ba tlhola ba founa Dr. Lekalakala kampo Archbishop re ya makala re a bontšhiwa ka sela le sela ga re kwešiše o ka se kwešiše ngwanaka ka baka la gore ga o tepe nako ya go tlhaloganya medimo ya geno kampa go tlhaloganya modimo wa gago wa bolela go le wena. My point is ke gore ba bang ba rena we are spiritually gifted then ba bang ba rena re a bontšhiwa fela kampo ge re robetse re a bontšhiwa mara ga re tepe nako ya go tlhaloganya dipono. Modimo le badimo ba gona ba phela ba leka gore šireletsa ka mehlale ka matšatši ka ge ile ka bolela le ko mathomong gore re tshwantse re tetemoge ka baka la gore bontši ba rena re ka gare ga maswiswi. Ke kopane le mme o mongwe o founne mo matsatsing a mabedi a fetileng gore ntate nna ile ka phatela semoya mara sa go mmakatsa gone bjale ga ke sa bona selo. Mo bolela nnete mme wa ka ile ke mo lebelela ke bolela le yena ka re mama o bolela nnete ka baka la gore le nna ge ke go lebeletše ke bona o le motho e le gore ba go etile pele tabeng tsa gago tsa semoya. Bontši ba rena re a tetebala re thoma go ba le bothata ka mokgwa wa go tetebala ka baka la gore medimo ya gone e bolela le wena re ngwana rena e tswa ka gare ga makgotla ngaka kampo moprofeta kampo sedupe ga se motho wa go tekerea a le ka gare ga makgotla. Medimo ya geno bontši ba rena medimo e re fang tse ba re fang tsona ba tla ba go bontšha gore ngwana kampele le sekgweng wena wa go ya sekgweng e le ge o yo tseya maatla kampo o kopana le medimo ya geno mara batho bontši ga ba tekwešiše. Bontši ba rena badimo ba ba rena kampo mangolo ya ba rena re nyaka ntse re firela re etela dinoka mara motho o tseya nako a sa enokeng then le dira di thoma go loga maano ka maphelo a rena le tsebe gore moloi ga lape kampo balaodi ba leswiswi kampo dikgoši tsa leswiswi ga di lape wena the moment o re le gone ke skipa thapelo bona ga ba skipi thapelo they pray for you every day and tseleleleleleng le sela se tlang go wena se kry-a le gore se apalola se re ke tla bona go sasa o a gomela morago then se na gomela morago go sasa gore go sasa go sasa gore go sasa gore rena re nya matumelong na a re gapeleteng motho o tlo go botsa eng nna ge tshwantse ke rapelo ke ya nyama ga ke nna matla a thapelo o tlo tlhoka matla a thapelo eng ka baka la gore ga o tlepie nako ya go tlhaloganya medimo ya geno medimo ya gone e fela e go botsa re ngwana rena o tsebe gore wena o tshwanetse o fela re etela dithabeng o tla o tlo o bolela le rena sephiring re kgona go go fa maatla re kgone go go lwela medimo ya gene ke dilo tse ntši e tlo felang go go fa ba leka go go bontšha mara ka baka la kgakanego le maswiswi ya rena
ba sena ba re itsentshang ka gare ga ona re thoma go ba le bothata batswadi kampo balatedi setšhaba sa modimo balatedi ba letlakala la professor D Moremi ke sa boeletša gape ke re yo a bolelago mo ke archbishop lekalakala kampo dr lekalakala go tswa lefatsheng la Pankopo bao ba nyaka go tlhakana le rena kampo ba nyaka tlhatlo ka tsa semoya kampo thuso ka tsa bophelo kopana le rena go 082 4745 805 082 4745 805 ke dinomoro tseo le ka kgonang go di kopantšha le rena ra tla ra kgona go bontšhana kampo go tlhatlhana ka tsa bophelo kampo ka tsa semoya rena re filwe maatla a go thwasisa sekereke re filwe maatla a go thwasisa ka dipheko kampo setšhupe kampo sendao re thusa tse ka moka ka baka la gore ka ga ile ka tlhalosa mo nakong ye fetilego mo sontageng se se fetileng gore rena ke ditšere ka moka ke tseo le bona go le legono ke apere sekipa se se bolelago ka dr lekalakala go bontšha gore nna ke ditšere ka moka ke a leboga bjale ke na le lengwalo le gono lengwalo le e le goreng ke nyaka go bona ke kgothatša setšhaba sa modimo re tshwanetse re fela re tswaka re fela re bulang le mangwalo gore re kgone go bontšhana re kgone go agana lengwalo la rena la le gono re tlo lo kry-a mo Joane kwa 15 1 verse bamamedi le balatedi le babogedi nyakang baebele re bule lengwalo se le la Joane kwa bo 15 then verse re tlo thoma ko 1 setlhogo sa ditaba morara wa mmakgonthe 1 ke nna setlhare sa morara wa mmakgonthe molemi ke tate lekala lefe mo go nna le sa enyego di enywa o a le ripa le a dikwa ditaba balatedi ke nna setlhare sa morara wa mmakgonthe molemi ke tate lekala lefe kampo lefe mo go nna leo le sa enyego di enywa o a le ripa ke go bontšha gore lekala le ga le na mosola lekala leo le go mo go nna go mme le sena mošomo kampo le sena mmereko e ka fele nna ka le ripa ka le latlhela ka ntle ka baka la gore le dutse fela mo e le gore ga le na mogola taba kgolo ke gore a re nyake modimo re dule mo go yena modimo o re ke yena setlhare sa morara rena re makala godimo ka gae then ge re ka kry-a le gore re mo godimo ka gae mara ga rena mosola godimo ka gae o re e ka fela lekala le ra le ripa ra le latlhela ka ntle 2 3 lena le setse le tenwetswe ka lentswe le ke le boditše go lona dulang le le mo go nna ke le go lena boka lekala ge le sa kgone go enywa le le nosi le sa dule setlhareng sa morara le go lena go tlo ba bjalo ge le sa dule mo go nna setlhare sa morara alright 4 dulang le le mo go nna ke le go lena boka lekala ge le sa kgone go enywa le nosi le sa dule setlhareng sa morara le go lena go tlo ba bjalo baebele re dulang le mo go nna ka metlhale ka matšatši bjale ka lekala leo le ile go la dula mo setlhareng bjale polelo e re ge le sa kgone go dula mo gore e ka felele lekala le ra le latlhela ka ntle polelo ya ka ke gore a re nyakeng modimo mo modimo a leng gona re tseye modimo re mmea dipelong tša rena gore modimo a kgone gore tlhokomela modimo a kgone gore šireletša modimo o na le maatla modimo o na le morero ka maphelo a rena tla ke le botšeng ga gona motho yo e le gore o tliseditswe lefatsheng gore e tle e be setšhegisa sa dira kampo setšhegisa sa batho modimo o tlišitse lefatsheng ya re ga o belegwa motho o mollomo mo tlile a khuparetse ge re bolela ka go khuparela
o tlile o khuparetse bophelo le dimpho bjalo ge re bolela ka bophelo le dimpho bontši ba rena re thoma go tlhalogela yena mmopi wa legodimo yena motetši wa rena lefaseng ra thoma go tseya ditsela dišele a re nyakeng modimo mo letsatsing la legono la sontaga lengwalo le le botse la Johane 15 te palle lona ka gae le ipalle lona o le ka gae go tloga go verse ya mathomo Johane 15:1 verse o re nna ke nna setlhare sa morara lena le makala mara le tsebe gore lekala leo le go mo go nna mme le sa dire tsa nnete e ka fela nna ka le ripa ka le latlhela ka ntle go theo yona ona go fase e re e ka fela ya re mola le latlhetse kwa ntle la tseiwa la latlhelwa mollong ka baka la gore letlhare le ga le na mogola boleleng bo setsa go bakulanta wa mathomo ke la ya gore mo dira kampo motho ya fago mme a sa fe go tswa boteng ba pelo ya gae go swala fela pelo ka sefatlhego sa modimo motho yo a fago gomme a fa lebeletse go buna bolone ko modimo mme re bona go swana fela batswadi e reng ge re dira dilo re di dire go tswa botebong ba pelo tsa rena e re go thuša motho o mo thuše go tswa pelong ya gago ke a leboga go lengwalo le botse lengwalo la Johane se le lebaleng le le ka gae le tlo go kgothatsa a re lekeng go nyaka modimo re tseye modimo re mme mo go rena gore modimo a kgone gore tlhokomela modimo a kgone gore loela ka mehla le ka matšatši otlhe right yo wa bolela go mo ke Archbishop Lekalakala kampo Dr. Lekalakala gona go tswa letlakaleng la Professor D Moremi ke re balatedi ka moka le babogedi ba lenaneo le la bakgethwa ba morena bao ba re tshegeditseng ka mehlale ka matšatši ba tlhobile maroko ba reka di-data tsa bona gore bona ba re latele ke re modimo a le dire ka go loka modimo a le bulele tse di botse modimo a le dire ka go loka a le akeletse matsatsi a bophelo ke tlo go boela ko tabeng yela ya dipono go na le batho ba bantši ba e le goreng ba ka gara kgakanego ka mokgwa wa dipono go na le dipotsonyana tse ntši tse di felang di tla le mo letlakeleng la rena go na le dipotso tse ntši tse le goreng ke gale ba di romela batho ba nyaka go kwešiša bele ne ke re le legono ka baka la gore mo nakong e fetile go mosontageng se se fetileng re lekile go bontšhana ka mokgwa wa dipono bele ke re le gono ke le fe lengwalo se lengwalo leo ke la go kgothatsa kampo la gore bao ba imetswego ba le ka gare ga mathata ba sa tsebe gore ba ka dirang ka bophelo ba bona kampo ka mathata a ba leng ka gare ga ona ba la lengwalo ke leo ke la Johane kwa 15 verse ke ya mathomo e palle lona o le ka gae then o theoa le lona o tlo lekwa le tlo go kgothatsa le ile go aga right bjale re ya ko tabeng ya dipono ge re ya ko tabeng ya dipono mo nakong e fetile go motho o tlile mo go nna mpotsisa re Archbishop ke a makala mehlale nna re ke robetse ke bona dikgomoši di diantelelekiša botšoko ke robetse e ka be Archbishop go diragala eng ka mokgwa ogo ta ke botse go bona dikgomo di go lelekiša botšoko kampo go bona go bontšhiwa dikgomo di go lelekiša kampo di go ketimisa ke badimo dikgomo ke tsela yeo badimo ba tlago go yona ba e šomiša go tla go wena ka setshwano sa dikgomo kampo phoofolo e tshwantseng o e tsebe badimo ka bona ba tla go wena ka mokgwa wa go lelekiša ka mokgwa wa dikgomo ke kgalefo ya badimo o tsebe gore badimo ba galefile o tshwanetse wena o thoma go ema o nyaka go tseba gore e ka be molato ke eng seo sa se dirang ga botse gore ebe o bona medimo ya geno e thoma go galefela bontši ba re na le mpho ya semoya kampo ge ke bolela ka mpho ya semoya ke a generalize gore e ka be ke o sengaka kampo bodupe kampo mara re na le neo yeo mo e le gorego neo ye rena ga re nyake go iphethagatsa bjale medimo e thoma go tla ko wena ka mokgwa wa galefo ba leka go go bontšha gore ngwana ba rena bjale mo nna re thomile go galefa re thomile go kwata yema ye
ema o nyaka go tseba gore ka ba badimo ba kwatiste ke eng e setse ba go galefetse. Thobela balatedi di ba tsheletsi ba podcast ya rena ya Dr. Moremi. Re le mo lekakaleng la rena la Facebook. Thobela Archbishop Lekale Tatel Kalakala. Nna re gona le na le kae mme? Ke gona Tatel Kalakala ke rata go bontsha melaetsa e re kry-ile mo lekakaleng la rena la Facebook. Batho ba na le kgatlhego ye ntsi mo tlhaloganyong e ya ditoro e. Amen. O mongwe rena ka pelanyana sa le gona mo ba re ke Khone Mahlatse ore Thobela nna ke lorile ke belega ngwana wa moshimane. Aga ke go kwile mama. Taba ya go belega ngwana e tla gabedi. Nako nngwe o gona go bontshiwa o belega ngwana gane ke nnete ngwana o motileng wetla ka baka la gore ngwana ke mpho. Then ge ke bolela gore e tlhalosa gabedi nako nngwe o kgona go bona o belega ngwana gane ke ge badimo ba leka go go bontšha kampo mangwele ya leka go go bontšha gore o motho wa semoya o motho o e le gore motshwantse e tle go bereka ka ditšhaba o motho wa go tlo pholosa batho o motho wa go tlo fodisa ge ke bja ga botse gore batho ba nkwešiše. Rena gape le Kennedy Mas o re nna ke kgopela go tseba gore ge o ka lora ka batho ba koma go ra goreng then gape gantši ditoro tšaka go tswelela ke le lewatle go ra gore ka mokgwa ga lora gantši o tepona a le lewatle a bo a lore a le ka gare ga koma. Aga e ya koma ye ke tlo le yona ke tlo e tlhalosa ka mohlala o mongwe. Sesi o bona dilo tse pedi nako ye kgolo le nnyane o tepona a le ka gare ga lewatle ebile a boa gape a bona a le komeng a bona a le komeng ke toro tse pedi mma ka ke go botse nako nngwe go bona o le komeng wa kry-a e le gore godimo ga gago medimo o motho o e le gore badimo ba nyaka go bona o ba le mokgwa wa koma kampo ga geno go na le medimo e le gore ne e bula dikoma mara ba nyaka gore o fete mo go pele before o tlo tsweletsa neo yeo ba go fa go yona le a nkwešiša gore kgolo ke gore motho o tepona a le komeng tsela yeo selo se ile sa direga ko moragonyana ile ga ba le motho o mongwe ile ngata mo go nna a re Archbishop ke bontšhiwa ke le ka gare ga koma ya re ge motho o re mo hlola ka gore o be a tlile go hlola a re ke tshwenya ke taba ya koma and ge ke re taba ya koma re a checka re a kry-e le gore motho o ko lapeng la gabo gobe go na le lenaka la koma leo le dutigo le sa šome bjale bagala ba bate kgethela yena gore ba nyaka yena e be yena a tlang a thusa lenaka lela la koma ya gabo le nkutlwisisa ka baka la gore yena ile a kgethiwa then a fiwa mpho ya bongaka kampo o mongwe a kry-a e le gore o mongwe a kry-a e le gore mo familing ya gago ba nyaka go bona go ba le mokgwa wa ntwe wa gore koma lenaka le thusiwe and then taba ya lewatle bontši motho o kgona go bontšhiwa metsi e le medimo ya ka metsing ba nyaka go bona motho a tla a bereka ka taba ya seporofeto it depends gore ga a le ka gare ga metsi o bontšhiwa go diragalang ka gare ga metsi le a nkutlwisisa bontši ba kgona go bona noga o mongwe o kgona go bona a sepela godimo ga metsi a ya ka fase ga metsi a bontšhiwa ditaola o mongwe ke semoya ke go bontšha gore motho o tshwantse a tla bereka ka metsi go thuša batho mara ge ke generalizer gantši go bontšhiwa metsi ke go bontsha gore o na le mangeloi a semoya mo go wena le a nkwešiša mma wa tseba moachi ditoro di tla ka ditsela tse di fapaneng ene ditoro ke dika le ka re botsanyana dikanyana tse e leng gore mo ditorong re di hlokomele ka ge re le batho ka gore toro ga e tlhalose exactly ntho o e bona mo torong le ka re fanyana tse mmalwanyana tse e leng gore šetse re di experience amen ke a go leboga mme wa ka like ke fetsa go bolela bontši mme wa ka batho ba bontšiwa dikgomo batho ba bontšiwa dinotsi le a nkutlwisisa motho o kgona gore a robetse motho a bontšiwe dinotsi di mo kitimisa
kampo dinotse di mo thibela tsela ke taba ene ke e bolela ke re e tshwana le dikgomo ke kgalefo ya badimo wena tsa gago ke go ema o nyaka go tseba gore ka be badimo ba galefile ka mohlalamang ka be ke seo sa se dirang ka botse go bona badimo ba go galefetse le a nkutlwisisa mme wa ka then ke tse mmalwanyana nako nngwe o kgona gore o robetse o bontshiwe o opela nako nngwe o kgona gore o robetse o bontshiwe o rapelela batho ke go bontsha gore o na le moya ba o sekereke go e le gore mangelo ya geno a nyaka go bona o thusa batho ka mokgwa wa go rapelela kampo ka mokgwa wa boporofeta le a nkutlwisisa ka le bontši ba batho selo se ba se tea simpolo ba nagana gore ke pono fela go tlo fitlhelela ebile ba makatsa ke taba ye ya dikgomo kampo dinotsi di ba ketimiša e le kgalefo ya badimo mara ge ba thoma batswa ba yo nyaka bo professor moremi le ka bo doctor lekalakala re na re ba botsa gore medimo e re ba go bontšhitse pele ya re mole ba go bontšhitse wona ba thoma go tia taba ela simpolo then ge e ba simpolo medimo e ba thoma go romela mokgwa ba dinotsi gore nna re galefile ge ba thoma ba galefa o sa kwešetse ba thoma go senyetsa ko mešomong ba go senyetsa di-relationshiping wa thoma go ba le seteno bophelong ba gago o ra re ntho e bohlokwa ke gore rena batho re hlokomele ditoro tša rena di re fa molaetša o itseng ka bophelo ba rena amen re na le Ausi Mavis Mampa ka mo o re thobela go lora o dutse konokeng ya metse a clean a moela le tuki e white le e red di le next to me e mena eng ke sesimang Sesi Mavis go bontšiwa le ko metsing a mabotse a moela metsi a maclean ebile o bontšiwa tuku e tshweu le tuku e khibidu ke go bontšha gore lengelo la gago le go nyaka gore o mo nyakela tuku ye tse ba go bontšhitse go tsona o robetse ka baka la gore ke go bontšha gore mangelo ya gago ke dituku tse nneng ba di apara ka nako nne ba thuša batho bontši ke rata go advisa batho ke re nna ga ke rate ge ke ntšhetsa motho diaparo tsa gae tsa semoya nna in most cases ke rata gore motho e re ga a robetse a bontšhiwe seaparo seo badimo ba gae kampa mangolo ya gae ba neng ba se šomisa ka nakwego nneng ba thuša batho ke seo bona go ba mofila tuku ye tshweu le ye khibidu a le ka metsing ke go bontsha gore o na le mangolo ya metsi mangolo ya seporofeto mo ba nyaka go bona ebile a ba kry-ela dituku tsego e le ge ba tlo go mmontšha gore dituku tseo di bereka eng kampo ba mo a di apare ga a dira eng moatši ga botse ge re bega botse ditoro di a go bontšha di a go hlahla mo tseleng ya gago ya semoya e fela di nyaka wena o di hlokomela o di šala morago ka gore badimo ba go bontšha pele ditiragalo tšeo di direga amen ba go fa le seo swantse o se dira ke nnete ka tsona taba tšeo no di a kwagala a re tše o mong ka mo yena ke Prince Mogabi wa ga Kgadima o re thobela ge o lora dinoga tše ntsho e ra gore go bontšhiwa dinoga tse ntsho noga ke moleko ke fela ka ge ile ka tlhaloša le ko nakong ye e fetilego dinoga di a difara go bona noga e kgolo especially noga ya hlware ke noga ya medimo gantši ebile ga e tlile o e bontšhiwa ga go moroba gore o e kry-e e go lwantsha wena e ka re o robetse wa makala o e tšhaba mara ka baka la gore o tlebe o sa kwešetše lebaka la yona mara gantši noga e kgolo ke ya medimo mara noga tse ntsho bo mekopa ke meleko e go fitlhetse nako nngwe o kgona gore o robetse o bontšhiwe o loma ke noga go ka bona o loma ke noga o tsebe gore ba go šomediseditse ditlhare ebile di fitlhile mo go wena noga ena e go lomile mara go ka bona e go lelekisa o tshaba o tsebe gore dira di a go nyaka dira di go tsogetse maatla mo e leng gore ba ebile ba nyaka go bona ba go romela ka meleko badimo ba leka go go bontšha gore ngwana rena ema gokela setreko go dia ka baka gore dira di tsogile maatla godimo ga gago amen ya no batheeletši ba rena le balatedi ba rena ba lora amen ditoro tše dintša bona di a tšhoša o mong a re thobela lesedi e le o re thobela ge o lora noga e go lebeletše
di sa go loma di laetša go hloka maatla dinoga tše di laetša go hloka maatla mara di go lebeletša di go loma like ke fetsa go bolela e ile gore noga ye ke noga e jwang e differa ka dikhala di differa ka dikhala ka gore nako nngwe mara go ya le ka mokgwa ke tlhaloganyang potso o re o bona dinoga tseo kare ga di na maatla a gore di ka moloma di feletse ke maatla taba ye e tlhalosa gore dira di fihlile mara medimo ya geno e na le maatla medimo ya geno e go šireleditse mo e le goreng dira ge di a go batla kampo dira di go potapotile mara ba palela ke go fitlhela mara seo ga se le gore wena o tshwanetse o dule fela ka baka la gore kgomo go tsosa e tsosang wena sa gago ke go bontšha gore medimo ya go rata ba leka go bontšha gore ngwana rena yema ka baka la gore dira šedi di fihlile mara ebile ga di na matla godimo ga gago then wena sa gago ke go gokela setlhako go tia then ke motho o bonang bogolo ba medimo le mangelo ya geno no di a kwagala atšhe di a kwagala le batho le bona ba tseba ba na le tsebo e itseng mara le ge e se e kalo ka ditoro mara melaetša yona ba e kry-a mo ditorong mola le lena le le gona go ba hlahla thata mo dilong tše e leng gore ba di kwešiši tša ditoro le tše dingwe gape ke na le balatedi le batheletši ba rena ba e leng gore dipotšišo tša bona o re le kwae Stefina o re thobela nna ke lorile ke bontšhwa ka dipheta tša sešole le blue ka baka lora ke bontšhiwa ke nnabile maoto ke legogwa ke swere lešoba e a itlhaloša atšhe le nna ke ikwešiša le ge ke sa tsebe ditoro ke nnete mme e a itlhaloša that's why ke re batho ba bantši ke seo o bonago ko bofelong medimo e ba le poulelo ke seo o bonago medimo e thoma go tla ka mokgwa wa go kwata kampo ka mokgwa wa go lwa ka baka la gore ba lekile go go bontšha bona o bontšhiwa o dutse godimo ga legogo ebile o tshwere lešoba ebile o bontšhiwa le dipheta e ya go bontšha gore bagalabe ba nyaka merwalo ya bona ke nako mme waka atšhe ka ge le kgono re bile le tlhalošo e ya ditore re bileng yona le kgone e tsamaya mehla le matšatši re ekwa o ka reng go batho ba e leng gore ba rapele jwang kare go na le batho ba bangwe ba lora aje foro go motho o tsoga a lebetse o ka reng go batho ba gore thapelo ya bona ba e tsamaiše jwang kare ntho e mo lengwe ya rapediše ke nnete mama bontši ba bontšiwa kampo ba lora mara furugo ge ba tsoga dipono di sepetse lebaka ke gore dira di kgona go boeta pele dira di kgona go boeta pele mo e le goreng ba lebogile gore motho wa go bontšhiwa kampo le go se motho wa go bontšhiwa go lora ko amang le mang go lora ko go amang le mang mara dira di kgona go go apesa leswiswi ge ba go apesitse leswiswi e le ge ba nyaka go bona ge medimo ya geno e tla e go fatlhosa then wena go tlhoke tsebe kampo leitlho la go kwešiša dipono tsela kampo go tlhaloganya then go tsoga o di lebetse dipono tsela ke mo tshwanetse mo thoma go emaema ka baka la gore dira di go fitlhetse di go apesitse lešiba mo e le gore ge o tsoga furu go bona ka batlosa lešiba lela dipono di sepetse bontši ba batho ba ya bontšhiwa then ge ba tsoga furu go motho wa e batla pono e le gore mara ke letse ke bona mara sa go mmaka ka pono ye e sepetse ene e kweša bohloko mara tle ke le gantši o tshwanetse o atise go rapela ka dikerese e re go before o namela malao o tšee kerese o tšee motsoko kampo snaife motsoko le a o tseba then o tšee glass ya metsi o e bee mo ditlhogong rapela o bolele le modimo wa geno le badimo ba geno o kgopela tlhatlho ya dipono o ba kgopela dipono di tla ga botse o di kwešiše le a nkwešiša mme wa ka then
amen le ka tlhalosa gore kerese e jwang ka gore dikerese di a fapana ke nnete ke rata gore setšhaba sa modimo ge ba ka re kry-ela kerese e blue ba re kry-ela kerese e white ba re kry-ela le kerese e yellow then ba rapela ka tsona ba tise go rapela ka tsona before ba namela mpele then 12 o'clock ba rapela ka yona 3 o'clock ge mangelo ya theoa ba rapela ka yona ba tlo go bona dipono tsa bona di tlo tla ka botse o ka rata goreng o batheeletši ba rena le balatedi ba rena ba ba re thekga mehla le matšatši atši amen ke rata gore go bathegi le balatedi le babogedi ba lenaneo le la ba kgethwa ba morena le balatedi ba professor D Moremi ke rata go le leboga ga kudu yo a bolelago mo ke Archbishop Lekalakala kampo Dr. Lekalakala go tswa ka lefatsheng la Pankopo ba nyaka go ikopantšha le rena ka mokgwa wa dipono kampa tlhatlho ya dipono kampo tsa semoya kampo tsa bophelo dinomoro ke 082 4745 805 082 4745 805 le ka founa nako e nngwe le ye nngwe rena re gona re tlo go le thuša then ke rata go le leboga ka moka setšhaba ka kakaretso ke re modimo a le tlhogonolofatse modimo a le dire ka go loka modimo a le godiše tumelong ke re ratanang bohlale ba mathomo ke go boifa modimo ge re ka boifa modimo then re tlo bona dilo tsa bophelo di tlile go re lokela di tlile go re sepelela ga botse amen atšhe pele o tswalela o laela le ba bogedi ba rena le balatedi ba rena ka thapelo o ka bušeletša taelo ela ya ditoro gore ba se ka lebala ditoro ke eng se ba swanetseng go se dira ke a go leboga mme wa ka gore se ka la lebala ditoro tsa lena le tshwanetse le kry-e dikerese a tiša go rapela ka dikerese ka mokgwa wa dikerese e re before o tlo namela malago kampo mpeteng wa gago o tseye kerese e tshweu kerese e blue kerese e yellow then wa tiša go kry-a le motsoko o e le gore o wa go tshela o bee le coin silver coin mo o rapelelago gona khoneng then o bee le metsi go o na le sekotlolo se se tshweu tšhela metsi a le ka gare o rapele mo go kgopele bohlale o kgopele bohlale ba dipono o kgopele maatla o kgopele le gore dipono ge di tla o di kwešiše medimo e kgone go tla ka botse nako nngwe pono mane wa ka sesi engine dipono di na le go tla mara di seke di a felela o kry o le ka gare ga kgakanego e re go phafoga o tume fela kerese e tshweu o botsise pono ela o e kgopele gape o se ka botsisa tse ntšhi kgopela fela gore lempo ntšhitse mangelo ya gešo mara ga ke kwešiše ke kgopela le itšheletse gape then o itime o namele pele ge o itima o se ka atiša go itima ka moya o inote o no inota then wa robala ao di a kwagala Bishop re a leboga bathekgi ba rena le balatedi ba rona ba mehla le matšatši ba re thekgang matšatši ka moka re a e beng boroko le be letšatši le le botse modimo a le okeletše a le phadimišetše sefahlogo sa gage mme a re fe mogao wa Jesu Kriste le ka re tswalela yona moatši ke go leboga se se eng ke re modimo a go godiše modimo a go dire ka go loka barati le babogedi le balatedi ba letlakala le la Professor D Moremi le naleo le la rena le botsela ba kgethwa ba morena ke rata go le leboga go tshwenya le go rekeng di-data ga lena ge le nyaka go bona lenaneo le le tswela pele lona la go kgothatsa ebile e le la go agišana ebile e le la go phedišana ke re a re hlakaneng mo nakong ye tlang e le ge
laelana ka thapelo ke re ka moka bao ba lwalago ba imetswe ba nyaka tse di botse ba nyaka mešomo ba tsa bona di bofegilego ke re ge le inamisa difatšhago re leboga modimo tse ka moka di lelokele legodimo la go phela mabaledi ya ditšhaba jesu kriste bone go ka magodimong papa ke lebiša ditebogo go wena leboga gore kgontsheng mo letsatsing le na le gono mo lenaneo le le botse le la bakgethwa ba wena ke re papa e be tseo ka moka di boletsego e be ke tse di kgatlhang matlho a gago ke romela moya o mokgethwa moya wa tiišego go bana ba gago ke re papa ka moka bao ba imetswego re a ba imolla mo letsatsing le legono bao ba lego ka gare ga mathata bao ba lego ka gare ga malwetse ke re modimo romela moya o mokgethwa batho ba tseba go fola bao ba nyakwa go mešomo re romela moya o mokgethwa tse di botse di ba atele ba bona ke re papa mesi a go loka wena molaodi wa lefatshe o legodimo le lefatshe papa romela mangolo ya bophelo batho ba tla ba tseba go phela ba tsebe ge e le wena modimo e le wena o renago maphelong a rena lebitso ke la tate le la morwa le la moya o kgethegileng amen ke a leboga Podcast, your number one podcast. Dr. Mrini's podcast, your number one podcast. Number one podcast. Dr. Mrini's podcast, your number one podcast. This podcast, your number one podcast. This podcast, your number one podcast. This podcast, your number one podcast.
Marinis Podcast, your number one podcast. Dr. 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 Marinis Podcast, your number one podcast.